Korba kurwase ewodi ya bumaliba nigo bono abarai abanyarako bagochorwa amona bamenye bagendetse ko bagwesokia nabo igo koerera abarai abugotaikirania chira cia magendeji banyarate ko bakubaliera anene chingaki cio koligia chikura nigo abamenya babire bawesokia na kwemurunganiro bokoreri bo mu MCA wensemeyo ya bumaliba Dismas Teresa asikire bamborire abega ko koremeremo yaye asenchera ebwenerate nabo igo gukwana ekena sibamburire boigabega gokora obu amagendero wanchireria konde gotayege kogera nigo abamenyi bechinseme chibonzi babete bakumoikura igati ya magendera ibatebiranya ko bagakwira na maigano bwaga chibwe chibara nabo igo chisoko engana ya ireire abamenyi benseme yo yanyabimwa gwetera amakonguherio gwikirania amagani abo akirari tukango tomenye muri kwito diponasanya Ipara chingia ya etitana chawasiri ya Nisakolaki Oyo kuligia tari korosa kulindekera ararose goikabonyorire kiare kuligia abamenyi bekenyoro kia musasanya bimwa China kegotoke wodi abo mariba imeye bunge ya bonchari nigo bakurukurubikana gukwimurunganiria obokoreri bumwe musyobo umwisimi wa Dismas Teresa Angoro ku Kennedy omokaaji bwekenyoreke igakyanya bimwa China ewodi abo mariba igotorocho obokongu abanene ekera giteki achake gakorore paraga emburega tu immediately yani eworo mugondo ko chiroro gabo chiga kecho nigo bamomoche koba omurimo kobwatekana chirariete engakiye campaign nigo chiairirege ka erego ikirania Eliana chose makuri mbati inkanya bimu ego mwaka tirise cyato tebeti ntukiruki agatangasa matanga unyapara korosinde etaracha gutaracha bantu mambuke tinduki wana chisababu chikogera mwakuitana gucha tubekino ne barasa atate akuna gutunga ina sako tinyora usena matanga aicha tebina chi obakonguni mao tigairo mwakoyomo igonkumetie igona gosata ngakabe abarende omuntu oyo igachieta agasoa amasakume osirire jipasari akoruke manyano komenta nayo nigo batebanga gati y'abantu babo nigo babere bagoutia makweri chinsemecho kubwatekana nuko gwa wedaraja eyubono bagachite na magogo etarachirega yairira abamura banema bakogumane chipikipiki nemesigo abubono ase tosire ngaki ngoto okorera kurutu eto mugambi tuwa ete gasi tuana koma mwana koma akona gukwana abwa sa gukwana nga ngedarache epare ro siriere complete abare mirega enda karo setiga goteba ngepare ne ro siri ensoko ya ito ya musasa igoto chandegeta mache igoto gwekumba yabe mokire ensemo yo bonchororia nigo bemurungania nga bonchore babomborigo ikerana buya asibatebanga nonyene chire nene eyuba gutumeka mono ya mugumo tebwati nonyene chinyomba cia kebara asengencho ntutoroche korutirisa aswete korutu 2022 turocha bakon chicho mugumo nchiyo kogenda kwanyore cho esiekire no abangina bamete mbabwati esibakwara mbabwati esibagotenena bona tosinyira ngakitiriso yo korwa gatete ngangorosi ari bintu byonse nonye na pare to gotanga nonye korura sina ro korutabega tinonye no moro echiro ya ito ya mugumo chonji abona bunanje ngo kore biasara ari byechombe engogera nasinywa singo kengana guji ebintu ebi nyeto rigokora nokora abarende nokora nutakora nkogoji watikana no gochoro kwa barai kurende tibaligo ikerania chira chiri bagocha baliera abana inchi nigo bamuborire omwe musio bogwesoke na kubwatoka magenderero ase kenyorekyo giko ripoterega tasenekia onamba ya Mokiandizi TV korwa ase kenyorokia musasanya bimwa China gotoke meye wodi ya bomaliba meye bunge ya bonchari litirane ngoro kwa dipon asanya mbia mano muri